Providing succor to disabled persons kid is my priority. Halima Abubakar na im talk so as he carry out some arm givings to the disabled around her area for north there. Halima Abubakar come out talk say this na one of the things she love, and that is one of the things wey make priority to give Arms. Arms to disabled persons and also to kids. We all know Halima Abubakar, the fantastic actress. It's good to give. Na good thing, very good thing. But just that if they go with people wey sabi this work. Like, you get one burial wey we go the other day, the DJ go carry go for burial. They lay the man, the man lie in state. DJ go dey play as e dey sweet us. E dey pain them, as e dey pain them. Mama say e dey sweet us. We still dey complain say why you go dey play this kind song for burial. They carry the man to go bury. Na the hype man wey carry come, na him even cause the problem. You know, they carry the man, they go where you don't know. You know, they carry, they go where you don't know. They seize the guy laptop, seize the hype man, they dey dating now. You go play for orphanage home, orphanage home. Motherless baby. DJ dey play, "Where your mama dey, papa, where your papa?" If you see cry for orphanage home, the woman wey get orphanage home go cry, go say na orphan. Oh, go dey remind them say dem no get papa and mama. Say, "Where your mama dey?" In whatever thing you are doing, according to Igwe, wetin Igwe talk before, keep doing it. Yes. You see this thing wey this lady, lady do na name Abubakar. You know say I dey do am. Okay. My own, I no dey, my own. But why na for me emoji? I go no be privileged people. No, no, una be adult privilege. All of us wey dey, we be less privilege. All of us wey, una own still good na, you still get mama na. You still get mama na, this one still get mama na. Me be, na me, no mama, no papa. You be orphan. I be orphan less privilege too. I be orphanage home. Na me be the home itself. You see orphan. Na me be orphan, come be orphanage home. That's what they give me my own rights. But person say, I dey come here, I dey go. Now, every Children's Day, every Children's Day. That's why anything wey you dey do, wey be say e dey make you happy, dey do am. Every Children's Day, I always do it. Now, I didn't do it this year because last year I did it. Okay. I bought. But you didn't did it. I didn't did it. So I bought that my auto. When you talk say you go your place, you say you wan play your destiny. No be, I see. I do. That is the thing. How they talk now? So you go see for. I go meet. I go meet. You go, sorry, sorry, you go, I go, sorry. But na me. Oya, go, go. I go meet. E get one guy wey dey call Ozone. Okay. He dey sell canvas. Okay. So I meet am. I say, "Bros, I wan do these things." Okay. I don buy book. I don buy my Bado. Bado give me, no be Bado Olamide, Olamide, one of my friend Bado. He give me biro. Cause he dey work for those company. Give me biro, give me book. Then my own, I call DJ, I buy cup, I buy juice, I buy many things. Give children, call DJ o. For Children's Day for my street o. Now, I just do come and dance, recite national anthem. Just say, oh, do nothing finish o. The next morning, now one woman come meet me o. Say you wan collect destiny. Say she dream. Say she see me for dream. Say police carry my enemy. No be me she see. Say police for that dream. Say police carry my enemy. Say the children. Say she come dey shout for the dream. Who dem dey carry? Who dem dey carry? He say na he don do. Wetin he don do? They say he don do. They use children destiny. What? Just for small good. Just for small good. You know wetin make me dey live my life? I mean, I also like, I like people around me. I stop am o. I like Since that, I stop am, no do am again. I get my boys dem. See this one, so we feed the house. Go my family go. Na boy. Yeah. So that video day, my boy just come. So even where I dey go, I must carry one of my person. Person. Yeah. So I like am. You know the one relate to. Yeah. So at the point, people want to say, ah, sorry, the guy, let's say the Yeah, use that. No, no, use that. Say na okay, okay. I swear. Person, I say, say na lie. Say you every day you and this your guy boys. You know this. Baba, I can't live now. Me and woman say to like, hey!